Panachay, tusuyta munayshani, ña sayk'usqaña sapa p'unchay wasiypi kashani. Noqapas tusuyta munashani, turachay. Hayk'aq tusuramusunchisman? Chay onqoy pasaruktinyá. Imatan tusurusunchisman? Wifala llalinakuy, katka pukllay, chita saymay, hatun pukllay. Hallo, hallo. Ob eingefallen, wissen Sie, wo es eine Apotheke gibt? No entiendo. ¿Perdón? Apotheke, Apotheke, No, no te entendemos. Apotheke, Apotheke. Español, Spanish. Oh, ah. Por favor, ¿sabe dónde hay una farmacia? Ah, entiendo. Aquí. Einen Block weiter rechts. Oh. Danke schön, gracias, muchas gracias. Ah, qué chévere que nos podamos comunicar en diferentes idiomas y solo con nuestro celular. Oye, sí, qué chévere, pero ¿crees que hay en quechua? ¿Habrá en quechua? A ver, busquemos. A ver, busca en tu celular. Ay, no. No hay para el quechua. No, no hay. Imanaqtintaq mana kay hina tecnologiakunari runasiminchispi kanchu? Manayá kay recursos lingüísticos nisqa runasiminchispi taqichasqa kanchu, chayraykuyá, chaynaqa, mana kaqtinqa, mana pipas ruwaqtinqa, noqanchis ruwarusunchis. Qhawariychis kay app huqariq nisqata, kaywanmi recursos lingüísticos nisqata taqichasunchis. Rimaykunata uyarispalla, kutichispalla. Sach'akunamantam llant'ataqa ch'iqtanchik. Ruwarusunchik. Allinpuni. Allinpuni. Ruwarusunchis. Ruwarusun chaynaqa. Kusacha, kunanqa runa siminchispipas llapan teqsi muyuntinpi runa masinchiskunawan rimanakusunchis. ¡Kushka ruwarusun! Qampas urayachikuy app huqariq nisqata.